Baik, Tribuners, kita ke berita tarif angkot di Kota Ambon. Sopir angkot IAIN Ambon bantah ada permainan tarif. Sopir angkutan umum trayek IAIN Ambon membantah kenaikan tarif angkot seenaknya. Hal tersebut disampaikan Faisal kepada tribunambon.com pada Kamis, 16 September 2021 siang. Tepat 7 September kemarin, dia menaikkan harga angkot menjadi Rp4.700 bagi penumpang umum dan 2.400 bagi pelajar atau mahasiswa. Dia melanjutkan, tarif angkutan sudah terpampang jelas di pintu mobil, sehingga bisa dilihat langsung para penumpang, baik mahasiswa maupun umum. Para supir angkutan khusus trayek IAIN Ambon tegaskan tidak melakukan permainan tarif. Dikatakannya, dia tidak mungkin menaikkan tarif angkot karena izin trayek mobilnya bakal dicabut. Sesuai jam tetap dong bayar 3.000 katong ambil. Iya, iya, iya. Toh? Karena itu kan dorang punya jam kuliah. Iya. Seperti anak sekolah juga, anak sekolah dia pakiang sekolah, dia punya jam pi sekolah atau dia punya jam pulang sekolah. Dia kasi 2.000 katong ambil, kasi 3.000 pun katong ambil. Ambil, siap, siap. Tapi kalau luar dari jam sekolah, kalau dia mau bayar bagitu terus, berarti katong seng dapa apa-apa. Seng dapa apa-apa. Berarti seng ambil kalau di luar jam sekolah seng, Pak, e, di luar jam itu seng. Tetap bayar penumpang biasa, Pak, e? Iya, karena itu kan su di luar jam sekolah. Oke, siap, siap. Oke. Itu. Memang kemarin-kemarin kan su ada begitu lai. Ada yang separuh, yang macam kemarin, satu, dua parampuan dong nae, dong bilang katong anak kuliah. Sekarang kalau waktu kan muka magrib, sekarang kalau kamu mo bayar bagitu, katong mo dapa apa? Iya, seng dapa apa-apa, karena itu su bukan jam kuliah lai, ya? Iya, su bukan jam kuliah. Kalau jam kuliah boleh. Oke. Katong mangarti lai to, maksudnya kamu pung jam pi sekolah. Iya, iya, oke, siap. Kamu punya jam kuliah. Beta kalau bagi orang lain, beta seng tau, tapi kalau bagi beta pribadi beta, itu beta ambil. Oke, siap. Dong kasi 3.000 pun beta ambil. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.